Kalaysın. Hem de kurp yerlerine ne olgan? Tümde pampers kemiyiz atkansın ba? Oy, men kemiz, akim dertki koy. Haa, kem pampers kemiyiz atma? Hem buna kaçedi? Azil, azil, azil. Hey, Arman. Jügür, ne istep kettin sen? Tez, tez, jügürüp, jügürüp, tas basta. Salametsin be. Haa, salametsin ba, Madi? Çığla, ana kurp yerlerinin arasın, jaksılam. Jazıp, jazıp, jayş. Bunların da bir yılına gelip, not püskülere koy, künge kızdırınıp, rahattanıp kalsınş. Rahattanıp tırgan, kaydan biles? Mümkün, siz kısap. Otpüsküde bir normalini demalmadık. Künün asına jayıp koy, deyip atkın şart. Bol tezirek şuğla. Jayıp tastak. Негизи авама жаман болмады. Бирок ана жаңагы айткан 10 категиге баарын куруп кетти да. Абаманын негизги бир бас демеген жери неге билесиз бе сиздерге? Мен энди кайдан билейин аны? Биз энди анда өлкөгөн саясатка жокпуз. Биз көсөл киши саясат коен биздики. Негизи абаманын басчы. Негизи абаманын бас. Бермейт. Alo. Kim? Brat sen mi? Niye başka nömerden zvonup tursun? Koşey, köteremiz go. Niye köterme köterim o? Aittim go brat, kişkeni köte turş, kaytaram karzını. Kaytaram dedim mi, kaytaram. Ha? Jogen, bir jıl bolgon jok go. Bakın. Bir yıl emes, 11 ay 20 gün bolgon koy. Bir yıl bolgon jok koy. Kaytaram. Erten kayta bolasın. Bolt. Erten jumusuna aparıp berin, tan erten. Şın aytam, erten, tan erten misan jetis berin. Bolt, erten jetsin. Jaksı, jaksı tüsün. Kim ol? Aydar degen jigit koy. Osı aldın jigit ma? Jok, Türkistan'da tırat bizden aldı. Кичкене карзым бир арттан камы канчты го. Эсенин бираз жүрөм ус аулда болом деп көбүн кетип калайын деп турсун эсенин эрдин Түркстанга? Жок, кайда айтам? А. Неден карточкадан лактырасамакчысың ба? Мен не айтып кеттиңиз? Ой, жаңа карзды айтам. Бирөөгө эртең апарып берем дедиң го сенгес. Эй, сиз Айдарды айтып турсуз ба? Ие. Яшин аңме го ал жерде. Олардан сүйүп кутулмасаң кутуламайсың. Жок, өзүмчө мен анау Ertең таңертең тауып алам. Таңертең акча бермесең, жердин түбүнө кетсең тауып алам деп коёт да. Мен мына жактамын, калай табат мен, дурус па? Карызды берип тастамайсың бул карызды. Эмне кыласың мойнуң аркалап? Жок кой акча. Мен нөл го, нөл, нөл. Акча болсо бир жылдык карыз эмес. 3-4 жыл болгон карыздарды кутулмайм ба? Ону кой бер жезеге, анау. Өзбекстанды айтам да. Ойбай, Өзбекстанның сыртқы қарызы жоқ, сыртқы қарызы жоқ дейді. Сыртқы қарыз 3,5 миллиард деген ғой. Қырғыздардан да көп. А, бірақ ең қарыз көп ел ол Америка ел. Обаманың бас демеген жерде осы ғой. Енді мына келбетіңе, киіміңе қарасақ, жүрісіңе қарасақ, ақша шығадың ұқсамайсың ғой сен. Тұр деген алдай береді жезеге, негізі. Не ғой мен анау айтайын деген осы ана қар сұрағыштардан қашып келіп отырмын ауылда. Ауылда жүре алмай қалдым. Әпшем айтпай ақ қоясыз ғой, жарай ма? Қанша қарызсың? Ой, көп, өзім шатасып кеттім бар ғой. Американың қарызын санағанша өзіңнің қарызыңды санасайшы одан да. Әңгімені көп айтады екенсің.
Kim var ay? Şokla harma, nağaçların gel kütü annem. Ha, gel. Assalamu alaikum. Aleyküm assalam ey Arman ta ülken jit büt büpsin koy. Kana. Ey umutka kasman ey keş ver. Hoppa. Ey Ahmet. Bu Arman emes bu. Ben Madi'min. Madi koy bu. Havay Madi. Arman sağ dedi koy cizdegi. Atına usturuş verir gister mi? Demek atına usturuş verir. Koşenin atım etti. Bugün Madi yerden Arman da koyadın. Bu Madi korşunun balası. Arman mı ne? Ey. Ey Arman. Ой, мені яқты екен қойдым. Ей, қалайсың жан? Бәсім мін. Оп, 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 оп. Ұмытқан жақсыма, кәне. А, а, а. Ай, красавчик. Ей, көрдің ба, араласпасаң ағайының жат. Туған жерін танымай. Ей, шатасасың ғой енді. Ей, бақыт. Келді ана көшпедің. Ой, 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 ой. Ай, шығыласың ба? Я, мен шығыламын. Тұрашына ма? Я. Көршің қыз емессің ба? Кел онда. Қап. Қарай, кіп кішкентай қыз едің? Красавица болып кеткен ғой менің жиенім, а? Красавица деп көңіліме қарап айта салдыңыз ба? Шығай. Иә, көңілім айтып жатыр. Ой, ба. Бізді де іздейтін бауыр бар екен ғой, иә? Жаным, бауырым, қайдан жүрсің, е? А? Енді жер бетіндегі адам бәрі бақыт іздеп жүрген жоқ па? Мен де солардан қалмайын деп өзімнің әпкем бақыт іздеп келдім. Ұзақ іздедің ғой. Кеп тұрмайсың ба? Жиі, жиі. Саған-саңдар өздерің кеп тұрмайсыңдар ма? Төркіндеріңе. Жатып аласыңдар. Көліктерің бар жерің түп емес қой. Иә. Шығарып салған кезде не айттыңдар? Сол елге тастай батып судайсың деп жіберген жоқсыңдар ма? Міне енді тастай батып судайсың деп шұғылашай қоямын. Нағыз бақыт сол емес па? Әпкеу, жездемді айтамын да, екі мағынада да бақытты ғой. Иә. Сосынан көршім балдарын қуып жіберіңіздер. Адам шатастырып. Бұл кім ол өзің жолып қалған? Мен құртпай, нағаш ағам ғой. Ол несі құртпай? Ол ешкімнен қорықпайды. Қаршығаға? Телефоныңыз көрсен бола ма? Кас, кас, кас. iPhone 6 Plus қой, а? Иә. Мен күшті телефон қой. Біздің кластаған Жәнбекте бар, бірақ апай ұстатпайды. Кас, бұдан да мықтылар шығып кеткен. iPhone 7. Олар оңғасын телефон емес қой. Арман, бірек сурет түсіріш, инстаграм бірек сурет сақ қойын. Нормаль ма? Иә. Қойшы. Әдем. Әдем ба? Но жақсы сияқты оны. Серьезно. Тағы да телефон ба? Ой, ұятың жоқ екен сеніңе. Қашан көрсең шұқшиып отырасың телефонды. Не компьютерде тұрасың, не телефонда тұрасың. Көзің ағып түседі бір күн сені. Ойша телефонды. Ей, оқып өсейші ағаңа. Иә. Жатсаңда шығаршыға тұм болды. Ойша ана компьютерде. Бақыт! Wi-Fi-дің коды қандай еді? Мырзахан? Мырзахан? Саған бірдеңе айтсам ұрыспайсың ба? Ұрсам. Шарайды, онда. Айтсай, не? Ұрсам дедің ғой, ұрсаң. Неменесін айтам мен оны? Бұлдана берме айтшен, не? Оныңыз да мұнан ми деген ашып жүрген кезде дрожың бесе өбірмеш үстінен. Айтсай, не? Айтсаң, айт. Айтпасаң, айт. Мырзахан, мына жерге бар ғой, перде алсам. Қай жерге? Қай жерге тақ?
Ana жерге? Бар қой бұл жерде перде. Не істемекшісің? Бұл жердегі перден залға әлем. Залдағыны ас үйге әлем. Ас үйде не ақмақсың? Тауық қораға іліп қоймасың ба? Немене ақмақсың шығын? Тряпка қылам. Тряпка? Ойбай перден тряпка ақмақсың ба? Ә, тряпка деген ана базарда 200 теңгеден толып тұр ғой. Соған бола әуре боп үйдің перделерін ауыстырасың ба? Мырзахан, қызық е. Бізге оны өз бағасына беріп жатыр 20 000 теңгеге. Ой, бай, 20 000 теңге? Алайықшы. Е, 2 000 бар ма деп сұрасайсың мен 2 000. 2 000 да жоқ қой. 20 000 тұр ма. Сонда сенде жинаған, тыққан, пыққан ештеңең жоқ па? Менде ме? Иә. Сен андай бір түс көрейін дегенсің ба? Мен сені қашан тығып-бығып дүние жинап ақша тығып жүреді мен сені? Адамның өзі ана машиналар еменін ауыстырып ақша таппай жүрсе, ол да тозып бітті әбден. Ой, оны бір реті келгенде ауыстыра саларсың. Сенің машинада еменіңді кім көріп жатыр осы? Сен ше бақытта иә? Кейде андай нервқа тиесің ше? Немене машинаның ременін, менің ременімді деп ойлайсың ба? Машина деген мен деп ойлайсың ба? Мынандай оны созылып кеткен ана ремендермен жүре береді дейсің ба? Машина мына мен мақым созылып үгітіліп кетсе де жүре беремін. Машинаның ремені кетсе машина бұзылып қалады ғой. Машина тоқтап қалады, машина жүрмейді. Сонда сенде мүлдем ақша жоқ па? 1000 теңге бар өзіме керек ол. Ертең бензин құям барып жүр жүргенге. Жоқ, ондай емес. Анандай 100 000 теңге дегенде жоқ па? Сен ше? Қуасың ба? Шынында қандай менде 100 000 теңге? Әй, 100 000 теңгесі бар адам осы жерде отыра ма? Әй, мен 100 000 теңгем болса осы жерде отырамын ба? Айтшы. Қызықсың сен е? Сонда қай жерде отырар ең енді? Әй, менің 100 000 теңгем болса мен мына жерде отырар едім. Жоқ, мына жерде. Мына жерде отырамын. 100 000 теңгем астыма басып алып отырар едім өйстіп. Астыма басып алдым. Адам нервіне дебірмі ше? Аяқ астынан келіп. Өші істепеді оны, жатақшы болды. Адамды күйдіріп. Бұл түнде бір нормально жатақ алайық десек, жатқызайын емес. Шығыла, мынау сенікі ма? Иә. Шық қойшынан. Бос, тез, тез. Бос. Шесің ба, мәш? Ой, сен де. Тамаша перделер келіп тұқ.
Ay, bırak bulardın bağası kımbat çıkar ya. Mağam bir perdeler gerek et. 17, 18, 19, 20. Bağıt negiz bu perdelerin akciyası bitip kalan et. Aaa. Sen üçün, sen üçün akciyamen berip jatırmın men. Rahmet Bibinur apay. Eşkinge aytpaysın goy. Jarayt. Мә, не деген байлық, не деген қазына? Мынаның бәрін қабылдаймыз сонда? Иә, ертең барып өткізем. Шығыла, сен бірақ ешімге айтып қоймас. Айтса не болады екен? Мен бәріне тосын сый жасайын деп жүрмін. Бәріне сыйлық алып берем. Қандай сыйлық? Ол енді құпия. Айтшы маған, өтінем. Onda üydegilerin bärine aytıp koyam. Bak, aytam, şuğla toqtas. Akemnin maşinasına remen, apama nam süretin kalıp, ajeme şay, özüme PlayStation alam. Mağancı, mağan joq pa sonda? Bar, bıraq, waqtı kelgende köresin. Barlığına orta qoldanatın zattar alasında, özüne tek özün qoldanatın sıylık alad ekensin, ha? Nege? Menikinde qoldana bersin bar. Jayra qursanç? Taksisin be? Skori. Körüp tursun go? Men besen men be. Men de tomnalar tu jide. Sağla qajır. Bağırım. Men taksist bolganda anaw New York'tun Dubai'nin taksisi emesmin. Bizde suraydı. Aparasın ba? Aparmaysın ba? Aparsan, kancağa aparasın deydi o. Sen kısa... Cide ma? Milyon da. Aparayın, men iyi şağım bu. Boldu. Çezetik, çezetik. Yok, yok. Biz uşa, mi uşa şagali. Ay, aynalayın kokum jarıktık. Jemis ağaçlar negip, aulanı jayın atıp etti o. Ya, aynalayın, jatkan jar torka olasın. Ama körpünü özünüz göktögöz mü? Men göktögöm jok bu körpülerde. Feruza degen sıngılım bar. Sol tıgıp bergen. Aa. Neşe türlü körpüler tıgıt, şeber. Önerleken, önerleken boydakla kelin kılayık. Al bala kalay, kaydan dursun, nestep dursun. Ya. Birdenganı bildirip jürgen joqsun ba aytaur? İştenge bildirip jürgen joqmu bugün? Jay osı alğa bir biznes açsam ba dep. Reti kelse bir otbasın quratın bir qız izdep kedim. Ap berekeldi, e? Mine. Urpağın oylaytın azamattın sözü mine. Tarayısın. Misalğa bul awılğa pizza degen närse jetken joq. Jaqsı orın bolsa, aqşanın astında qalasın. Ol qanday? Pizza, pizza. Ой, птица фабрика деген біздің ауылдың айналасында толып жатыр ғой. Птица емес көке, пицца, пицца. Ол қандай? Ана үстінде сыры бар нан. Былай ма? Жоқ, осы сияқты. Бірақ үстінде колбасасы мен помидор бар. Мынаны былай. Осы птица болды ма? Птица мяса. Пицца, пицца, Гого, пицца. Птица. Пицца. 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 Дарайсың, дарайсың, а? Көрдіңіз ба? Қазіргі жастардың көк жиегі кен ғой. Ардан ойлап тұрады. Біз ғой пирашкамен самсадан асқан жоқпыз. Ары кетсе жүгері көже. Иә. Сендер әңгімелесіп отыра беріңдер. Мен намазымды оқып алайын.
Kabı olsun apa. Ağabey mi? Ne bu arada lan? Pısı mı lan? Lan bu arada. Osu şakalı osu. Buna benim üyem. Kaç yerine var attın? Kim dizek geldin? Mırzakhan degen kısının üyünü dizek geldin. Mırzabek şıkır. Jo, Mırzakhan. Mırzakhan ben kimdir? Men koy Mırzakhan. O, kızga salamu aleyküm. Sizin balcınız Karşıkhan'ın tanısı mın? Yesin Maydar Uvat. Karşıkha üyde mi? Keşe geldi o. Aydar mı? Aydar ha. Ya Aydar. Karşıga üyde mi? Karşıga üyde mi de? Üyde mi espet? Kelip et karşıga ozu. Ay sen Türkistan'ın emisin mi? Ya ya. Aydar emisin mi? Ya ya Aydar'ın oğlu. Türkistan'da sement kancadan mı kadar gelsin? Bilmeyim. Bıldır ağam üyesi alan kese 1000 tenge de alan batın. Oy bo. Oy 1000 tenge degen kambat ko. Hep bizde 800'den gen, 850'den beri battı ko. Nega amayız mısın? Ya bu şaktan amayız mısın? Koke. Koy verin işte sement. Mağan karşıga gerek. Karşıga'nın top verin işte. Karşıga. Aydar siz mi ne? Aydar, Karşıga. Karşıga'nın bağımcı olup etmenin. Aydar, Aydar Karşıga'nı izleyip köp. Aydar, Karşıga'nı izleyip de. Karşıga, Aydar Karşıga'nı izleyip köp. Karşıga var mı öyde? Otur, kayda varasın. Otur. Otur mu? Tığılmayın. Men şıkaysınız görgün yoksa, jaray mı? Bərimizde ötürek şıkırtın atın boğdu. O senin gösterinden ötürek ettik hazır biz. Men ustap vermekşidir mi? Ustamağında ne isteyim sende? Ой, айттым ғой әне, бұл бала қарап жүрген жоқ деп. Кім? Кім кеп тұр енді? Ой, ауылдағы дүкенші Айдар ғой. Баяғыда сотталып кеткен жоқ па еді ол? 2 жыл болған шыққанына. Әй, бәрімізді өтірік шығып тұратын болдың ғой. Күнәһар болатын болдық сенің кесіріңмен. Жезеге не болды? Балдың үстіне бір өтірік айтасыз да енді. Соғыста өтірік айтуға болады деген. Жоқ. Ол кірсе қазір пашти соғыс болады. Кім айтсаң соғыста өтірік айтуға болады? Кім айтты? Шариғатта солай емес пе? Шариғатты қарыз алмас бір ойланбадың ба? Ой, жездеке қойыңыз сізде бір сүттен ақ судан таза алмайды. Осы әпшемді алып қашар кезде қалай құлағымызда тепкеніңіз білеміз ғой. Жоқ. Мен әкеме өте берген өтірік айтпаймын, өтірік айтпаймын. Онда есің аға, сіз айтыңызшы, сіз енді анау айтқандай бір шыншыл адам емессіз ғой? Ой, кім айтты саған? А, жоқ, енді сіз әкеңізге уәде берген жоқсыз ғой деймін. Е, не деп тұрсың сен? Мен өтірік шығайын деп тұрсың ба? Айтасаңшы. Айналайын білмеймін. Бар демеймін де, жоқ демеймін де сені. Менің көмегім сол болсын, қой. Естіп, онда столдың астына кір. Сонда біз үйде жоқ дегенге өтірікші болмаймыз. Сізде бір тышқан мышық ойнады. Ха, балақай. Ассаламу алейкум. Уа алейкум ассалам. Мына үйге Қаршыға деген ағаң келді ма? Крутой Қаршыға ма? Кім айтты ны крутой деп? Кеше келгенде крутой деп таныстырды ғой. Эх, крутой. Жарайды, үйге келді ма? Я бағана бір сағат бұрын көргем. Бұлар да кетіп қалған жоқ қой? Жоқ. Жарайды, жақсы бар ағай, рахмет. Сонда не? Крутой емес па не? Ай, жарайды, қоя бер. Крутой болса, өзіне крутой шығар. Оу! Қаршығаны таппай жатырмыз, кетіп қалған ба? Қарға әзір міне. Жоқ екен. Қалай жоқсыңда? Жаңа кішкентай балдар айтты осы үйде барлығы деп. Қой? Жоқ, үйдің ішінде жоқ Қаршыға. Қаяқ кетті осында? Білмеймін. Ол Қаршыға бұл үйде тұрмайды ғой. Кеше келген, одан кетіп қалды. Енді сол жақтан іздегенің дұрыс қой оны. Енді бірден солай айтпайсыздар ма, енді кетіп қалды деп адам дәуре қылмай. Ау, нағып тұрсыңдар сол істеп. Сендер шай іштедіңдер ме бұларға? Жоқ, апа, әлі ешкім айтқан жоқ. Жақсы болды, ішейік. Ал, қан төрлет. Жоқ, алыстан келген қонақ қой апа. Тапшанға ұят болар. Үйге кірейік. Жоқ, рахмет. Осы жер болады, қайта жақсы болды. Аяғымды суытып аламын апа. Жақсы болды осы жер. Төрлет. О, ассаламу алейкум, мақсақал. Уа алейкум ассалам. Қуансыздар. Апа. Жай отыр, жай. Бісміллә. Бұл ана Қаршығаның досы екен. Айдар деген. Қаршығаның досы екен. Айдар деген. Ал. Рахмет. Ал. Ал, жақсы. Енешемен жүрейін. Жақсы көке. Сау болыңыз. Жақсы. Көп рахмет. Дегенмен де бір қоңырау шалып көрейінші. Азаннан бергі телефон ала алмай отырмын. Е. Е. Жүрін. Ой. Ой. Мұрат қақ көп. Айтар қарыз үш деп қойып, мынау ол кеше қалып кеткен телефон. Ой, оны ше маған бере салыңыз.
Ay. Ертең маған хабарласады ғой, ауыл арасын өзің бере саларым. Жақсы көке, сау болыңыздар, мен жүрейін. Хоп. Ей. А? Жақсы. А, жақсы. Ой, о. Қайран айфон ай. Кеттай, кеттай. Бәлен бір телефоннан келет дедім. Ай, қайран айфон ай. Шығын. Ох. Елдің бәрі өтірік шығар. Саспа, саспа, саспа. Бұл сондай болады. Ана шахтыда газды жерде ұзақ жүрген адам бар ғой. Таза ауа шықса бірден мені құлақ болады. Сондай жағдайда болып тұр ғой бұл. Су бар ма, көй? Жоқ су. Әбден адамды өтірік шығып біттің. Елдің бәрін өтірік шығып. Айфоным да кетті. Ha, бақыт. Байқамайсың ба? Что мына үйде бір өзгеріс бар сияқты, ә? Я. Не өзгеріс деген? Мен жетпей атады бір. Бір. Қандай өзгеріс? Жақсы ма, жаман жағынан ба? Білмеймін. Бір өзгеріс. Мен жетпей қойды. Бағаналы бір ойлап отырмын. Не бір? Аныға қарайым, бәрі орында вроде. Қандай өзгеріс бар еді? Сал. Зал, зал, телевизор. О-о-о! Пульттің батарейкасын ауыстырдыңдар ма? Қайдағы пульт? Перде. А-а-а, жудыңдар ма? Бәс, я-я, перде. Жарқырап тұр, я? Ауыстырдым. Тағыда қарыз алдың ба, я? Ой, сенде қарызға тоймайды екенсің сені. Тек көрмейсің ба, бауырыңды қарызға батып болған. Ерте құтыламай қалсаң, сенің айфоның да жоқ, құтыла салатын беріп. Қарыз қалған жоқпын. Сатып алдым. Қандай ақша сатып алдың? Ақшаң тасып жатыр ма не? Сенің тыққан ақшаңа сатып алдым. Қандай тыққан? Есің дұрыс па сенің? Мойындаса енді. Менен тығып жинаған 100 мың теңгеңе соның ішінен 20 мың алып сатып алдым. Мен 100 мың деген? Иә. Есің дұрыс па сенің? Қандай 100 мың деген? Сенікі шығар ол. Жоқ ей. Сенікі менікі емес. Сенікі менікі. Мырзахан мойындасай. Е, онда менікі шығар. Еш жатқан ақша болса маған бере салыңдар. Хотя бы қарызға. Е, мынауың да бар ғой, қарыздан әлбетте қайтпапты. Е, ұйықтай, сен ұйықта. Қазір мен саған көрсетем. Қандай ақша ол? Қандай 100 мың теңге шығарды дейсіз? Міне. Е, болды, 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 болды. Мә, саған. Мынау қаяқ, мә, саған. Сенікі ма? Е, мына көкемнің ақшасы ғой, көкем берген ғой бұны маған. Ей, қой. Е, әкем берді ғой бұны маған. Осы жерге тыққан мен. Қалай есімнен шығып кеткен бұл? Әреке, не болғандаған? Бүкіл 18 мың қаламның қайқысын көтеріп әкетсің. Жинаған бакалышқыларымды өткізіп келген. Енді? PlayStation қайда? Өй, ана бәдеу алдаптым мен. Онша көп ақша болмайды екен. Қанша болды сонда? Жарайды, ештен етпес. 2-3 теңгеде аз емес қой. Бұл сенің бірінші табысың. Егіз шығыла. Осыны сен алшы. Есіңде ме өткен ай? Мен сенен 200 теңге алған. Мойнымда қарыз болып кетпесін. Ай, аңқаумай. Әске сенісіне қарыз берішмет. Сен маған берсең де, мен саған берсем де. Бәрі әкешіміздің ақшасы ғой. Солар аман болсын. Иә. Ал енді құпияңды айтшы. Шын мен ақшаң болса маған не әперетін едің? Кітап. Кітап? Кітап онсыз да көп емес пе? Ой, білім артық болмайды. Әсіресе саған. Қысқасы оқу керек. Оқу. Оқы, оқы. Бар сабағыңды оқы. Мен қазір тексеремін. Оқы дейді ғой маған. 17, 18, 19, 20. Ұнамай қалды ма не? Жоқ.
перде ұнап тұр ғой, Бибінұр апай. Мен мына атам ақшасын жұмсап қойыппын. Сен былай істеш, осы перден ала бер, кейін бір берерсің. Қарызға ма? Жоқ, Бибінұр апай, қарыз күліп келіп жылап қайтады дейді ғой. Кейін ақшам болғанда бір келіп алып кетем, я, Бибінұр апай. А, айтпақшы, мына еден жуатын шүберегіңізден алайыншы мен. Қарызға ма? Жоқ, ақшам бар ғой. Қарызға қалы кілем алғанша мен ақша төлеп осы еден жуатын шүберегіңізден алайын, е, мінекейіңіз. Мен ала ғой. Иә. Кейін келіп ақшам болғанда алып кетем ана пердеңізді. Ақша таратайын деп жатсыз ба не? Айлық таратайын деп жатырмын. Бірақ сендердің айлықтарың ақшалай емес, ақылдай беріледі. Ақыл болса, шығылаға көбірек беріңіз. Отыр тыныш, жағаласа бермей. Былтыр оразаның кезінде марқұм әкем жатқан жер жәннатта болғыр сездім екен. Біраз қарыздарын есептеп, есіне сүріп, тіптен ұмытылып кеткен қаламдары бар ғой, қалтасында қалып кетіп бере тұршы деп сақ қойған. Соларына дейін ойын алып, майда шүйе түйін тебендерін есептеп, барлығын қарызын құтылып еді ғой. Иә. Есіңізде ме сол? Иә. Ой, фирма, я, сездім екен. Сол кезде бір қарыз қалып кеткен екен көкемнің. Ол 80-ші жылдары Астанаға барған кезде көкеміз қатты ауырған ғой. Сол кезде бір кісі қатты жәрдемдесті. Ақшалай дәрі-дәрмегін әперіп, жалпы көмектескен екен. Сол кезде... Ай, 80-ші жылдар ма ол? Я, 80-ші жылдар. Ол кезде онда Ақмола кезі ғой, Астана кезі емес. Я, Ақмола болса, Ақмола кезі шығар. Содан әлгі адам көмектеспей ма? Әлі Целиноград кезімеген. Оның аты маңызды емес. Заты маңызды болып тұр. Тыңдасаңызшы сіз. Содан өзі облыстар бір-біріне қосылған жоқ. Қоя тұрыңызшы енді. Сізді сөзді бөле бермей. Жоқ, біліп алайын дедім. Содан әлгі адамды іздеген. Ол кісі ақшасын төлеген жәрдемдескенде үшті күйіл. Оу, мен Аллаху Акбар жоқ болып кеткен. Содан көкем оны арыз деген, беріз деген таппаған. Содан мұны пәленбай жылы өтті. Сол былтыр қатты қысылып, ауырып жүрген кезінде есіне түсті ма, мені шақырып маған аманаттаған. Әй, Мырзахан, мынау пенсиямнан жиіп жүрген 100 мың теңге. Осыны енді бір мұқтаж жанға берейік. Қой, қош арына. Қарызынан құтылмақшын болсын бер. Сонда да тығып ап қапты қолына. Өзіміз ол қайтып қойып. Өзіміз ол. Қойатын. Ұятсыз. Әнекей. Қаршыға? Не деген бәле? Содан әлгі кісіні маған тап деп аманаттады. Сонымен таппайтынымыз белгілі болған екен, маған айтты, бұл ақшаны бір мұқтаж жанға апарып берсең жеңілденер едім деп аманаттады. Сонымен бұл ақшаны алып мен жастықтың астына қоя салғам. Сонымен көкем андай болды да, абыр сабырмен есімнен шығып та кетті. Оның кейін бақыттау болыпты. Оны жаратқан ба бұл? Білгеннен кейін қойдық қой орнына. Оның неменесін айта бересің қайта қайта. Ай, текті адамдар ғой оқыстыр. Көненің көзі. Ал қазір болса ше. Біреуі ақша аса, қайтармай емін еркін жүре береді ғой. Бар ғой. Тағы да, ой, ақшамды қайтарсай айналайын десем, нағып қайта қайта ақшаны сұрай бересің деп ренжеді ғой тағы да. Өзің ұрсып. Өзіңе ұрсып. Иттей қылады сені. Бар, ондайлар арамызда да бар. Арамызда да бар. Столдың астына тығылып. Көне көз қариялар анау мынауға ақша қарыз алмайтын. Алған күнде де қайтарғанша жандары жай таппайтын. Өзіміз сондаймыз ғой. Қазір ғой, миллиондап алып тайраң-тайраң етіп жүргендер көбейді. Әлгі интернеттеріңе жазатын болсаңдар, осыны жазыңдар. Дұрыс айтасыз. Жұртқа сабақ болсын. Ал мына ақшаны шалым айтқандай бір мұқтаж адам табайық та. Иә. Соған апарып берейік. Не дей? Иә, мұқтаж адам іздейік езаға. Саған емес. Иә. Ай, іздесек іздейген. Іздегенде енді... Іздеңдер. Ана шалымның ойында қарыз кетпесін. Не ғой? Далаға шығып, сөйлесейік далаға шығып. Жарайды, жарайды. Жүр, далаға басып, ақылдасайық онда. Ал. Дайық, ақылдасайық. Тауып береміз, жүріміз. Иә, табылады, мұқтаж адам, мұқтаж адам, ә?